ngon nyan, soe nyang jeuet baca surat nyoe keuh, itulah namanya negeri di bawah angin. Óh lheueh nyan, óh lheueh Zahid dan Sarif bunoe hana keukuatan dan keukuasaan bak agama dan basa-basi nyoe geuteupeue oleh raja. Karena jameun di Jeddah na saboh kerajaan bernama Kerajaan Gerhara, nan raja bernama Fakir Muhammad Makhzumi bernama Syekh Ismail. Beliau bak agama keunoe geupeugah 13 boh bahtera, geupeugah 300 rakyat, rakyat geucok lhèe ôn surat teungku. Dan berlayar menuju matahari terbit. Watèe gobnyan geumeulayeue geupiôh Ternate, Saigon, Sri Lanka, Gujarat, na padub boh beunua nyang laén, arti nyang geuneuk peugah hana ureueng nyang jeuet baca surat bunoe. Geupiôh teuk di ujong pulo Andalas nyoe. Ata pulo nyoe bernama Pulo Perca, berubah nama menjadi Pulo Ruja, berubah nama menjadi Pulo Andalas, dasar kata daripada Andalusia jidong lhèe boh kerajaan. Pertama, kerajaan Pantai Tua nyang takheun Peureulak, Teungku. Peureulak kan nan kerajaan nyan nan bak kayèe, Teungku. Nyang bak Peureulak hinan makanan, bahan material bahtera-bahtera, Teungku, hinan geupeugah bahtera jameun. Jadi, meunyoe kerajaan Pantai Tua, di Palembang na kerajaan Sriwijaya, di Sigli na kerajaan bernama Kerajaan Poli, raja-raja nagor ureueng daripada Hindi, ureueng Kleng, Teungku. Maka ikheun Sigli dasar kata daripada Poli, penduduk jih suku Pendil, maka ikheun Pidie. Arti daripada Pendil, pelit, kikir, cati, jameun sigohlom Islam, kon cati, kon Sigli nyoe, Sigli jameun nyoe. Jadi lhèe boh kerajaan nyang kerajaan Hindu, gohlom na kerajaan-kerajaan Islam. Ya. Jadi geuba agama Melayu Brunei mantong boh nyan hana ureueng jeuet baca, geupiôh teuk di ujong pulo Andalas nyoe bak saboh dermaga bernama Pantai Tua, maka dalam sejarah meutuléh bahwa itamong agama Islam pertama melalui daripada Peureulak, benar sekali. Karena kerajaan Pantai Tua di Peureulak, tetapi bukan memperkembang agama, arti meunoe. Geuteungoh bak dermaga nyan geupeugah deungon raja deungon kata singkat perkenalan, geupeugah bahwa beliau pendatang meunoe pembawa titah daripada Rasul. Geubuka surat bunoe di hadapan raja Peureulak, Teungku, geuyue baca surat nyan meunoe han jeuet geubaca karena gobnyan adalah raja Hindu. Geutinggai lom Peureulak, Teungku, geumeulayeue lom geupiôh u Barus. Barus sampai? Bak Bapak Jokowi letak batu pertama Danau Toba. Oh, Barus ha. Nyan ku Bapak Jokowi di Teungku sama Mekah keunan nyan tajak ngon Bapak Jokowi keu di Danau Toba, Teungku, manoe lé laôt nyan, gat nyan ka gleh dosa, Teungku. Baru kapai jak u Arab, nyan tahu Pak Jokowi sama Mekah, Pak Jokowi nyan hinoe sama Mekah Rasul, Teungku, nyan hinan beda lah kan. Tu keuneuk geupiôh ideh, hana jeuet ureueng baca. Geulom geumeulayeue lom geupinah, geupiôh teuh nyoe bak Kuala Pasek. Takeubah ilèe ureueng bak agama ka geupiôh inan, takeumbali pada Meuliek Sari. Nyang agama soe nyoe lah? Fakir Muhammad dan Syekh Ismail. Fakir Muhammad dan Syekh Ismail. Nyan nyang bèk kitab nyan? Nyan, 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 Teungku. Jadi ka geupiôh bak Kuala Pasek. Ya. Tariwang keu Nek Meuliek Saleh nyang saboh bahtera awai bunoe. Ya. Nek Meuliek Saleh saboh bahtera bunoe, karena di Arab hana uteuen, di Arab hana reumpah-reumpah, maka ureueng Arab peureulèe geureumpah-reumpah, geupeugöt saboh bahtera, geumè ureueng teuh droe, Teungku. Keunoe. Dalam kapai nyan jak mita reumpah-reumpah. Geuteumé pulo geutanyoe bunoe. Bang geuteumé geupiôh inoe, geuteumé pulo geutanyoe dahsyat that. Tujuan gobnyan geuneuk isi pangan dan minuman geuh. Bang geuh pulo geutanyoe nyoe cukup dahsyat, arti ubena uteuen nyang na di pulo geutanyoe nyoe adalah mandum reumpah-reumpah nyang paléng le inoe lada, Teungku. Manusia inoe baru na manusia kerdil, manusia bante, manusia mante, manusia lagèe nyoe di that mantong. Geukheun teuk pulo geutanyoe nyoe pulo reumpah-reumpah. Geuboh nan deungon basa Melayu Jawa kheun Pulo Perca. Nyan nek kan. Nyan ku. Meugah keupada pihak luwa, tamong ureueng lom keunoe, tamong daripada Mongolia, Cina, Eropa, India, nyoe pulo nyoe cukup le reumpah-reumpah, jak peugöt reumpah-reumpah, mita reumpah-reumpah, jak peugöt nanggroe. Jadi terjadilah perkumpulan manusia, meubalek nan pulo geutanyoe nyoe Pulo Ruja. Ruja. Pulo Perca phon, nyan Pulo Ruja. Oh, nyan di Pulo Ruja meujidong teuh lhèe boh kerajaan. Oh, bai dong lhèe boh kerajaan terbalik nama lagi bernama Pulo Andalas, dasar kata daripada Andalusia, Andalusia bahasa Spanyol, Andalas bahasa Melayu kepulauan. Saboh kerajaan Pantai Tua di Peureulak, dua Sriwijaya di Palembang, lhèe kerajaan Sigli. Oh, bang teungoh ureueng bak Bilin Pasi, teungoh darat, hana meupelabuhan hana nanggung. Geutanyong bak ureueng nanggroe, hai. Na kerajaan nyoe. Hana kerajaan nyoe, nyang na saboh perkumpulan berdomisili di Rimajun diketuai oleh Merah Silu. Soe Merah Silu nyoe? Aneuk daripada raja bunoe, daripada Pulo Perca hingga berubah nama Pulo Andalas bunoe, teuntèe saja bidang ka beranak pinak inoe. Oleh Malik Ahmad bunoe na aneuk agam geuboh nan Muhammad Merah Gajah. Aneuk Malik Ahmad bunoe na aneuk dara geuboh nan Putroe Beutong, kon Beutong, Teungku, Beutong. Beutong. Bèk dawa ngon ureueng Beutong, di ureueng kamoe nyoe Putroe Beutong, kon Beutong, kon Beutong. Meunyoe Beutong nan gampông, Beutong nan putroe, dah sebenarkan Beutong. Alhamdulillah gampông, oh hana Mak Malik Saleh nyang na gampông. Dah peugah mak, mak gata nyang na di gampông, padahai kon salah. Bak peugah haba, basa Aceh, bilang ibu, bilang irot. Óh lheueh nyan geupeukawen antara Muhammad Meurah Gajah ngon Putôh Putôh, lahé dua putra, pertama Malikus Saleh, Meurah Silu, kedua Meurah Som, abang beradik dua. Meurah Silu mantong geumat saboh perkumpulan kecil, kumpulan ubit berdomisili di Rimba Jruen, jinoe jeuet nan saboh gampông bernama Manjruen, inan perkumpulan-kumpulan mangat, makai kheun Kecamatan Blang Mangat, beliau ketua nyoe. Adé gobnyan ka jeuet keu raja, geutundukkan saboh kerajaan Hindu nyoe bernama Campa. Kerajaan Campa pinah yoh di antara Kemboja, tinggai inoe adalah Raja Jeumpa. Raja Jeumpa Meurah Som nyoe geupeugöt nanggroe barô, karena nanggroe beuthat peugöt nanggroe barô, bernama nanggroe antara laut deungon gunong. Iteubiet saboh kata bernama Birueng, makai kheun Bireuen nyoe. Nanggroe antara nyan bernama jameun Malikus Saleh, jameun Malik Mendawa juluki nanggroe Kayangan, jinoe geuyue kheun Takengon, adik beliau raja nyoe. Adik Sultan Malikus Saleh. Adik Sultan Malikus Saleh nan Meurah Som, beliau nyoe nan Meurah Silu. Kon Malikus Saleh nyoe. Jadi Bireuen asal jih Birueng. Birueng nyoe lakée rueng, beurangkat. Jak Takengon. Jak Takengon, ureueng petinggi-petinggi nyang jak nyoe. Oh, nyan nyang teungoh bunoe ideh geutanyong hana inoe hana keureuja nyang na ideh di bayu, beudah jak di keudeh. Meureumpok ngon beliau, karena beliau nyoe kepala kelompok. Berkenalan geupeugah ureueng jak bunoe nyoe kamoe nyoe pembawa titah daripada Rasul. Oh, ka jroh beliau. Teuma na nyoe pat, pada kheun, titah daripada Rasul nyoe pat na lhèe surat. Di, silahkan, Meurah Silu baca. Meurah Silu, ya. Nyan Meurah Silu nyan geubaca. Ha? Jeuet geukheun, bunoe Al-Quran nyang meunan dan geuboh tafsir lom. Kamoe pikiran jawa nyoe, sedangkan bunoe baca mantong peureulèe hana payah boh tafsir keudeh. Bunoe kan ureueng baca hanjeuet trok nyan, di geuboh tafsir geukheun, rupanya inilah Malik yang saleh, inilah Malik yang saleh, inilah Malik yang saleh. Meuulang-ulang kali geukheun. Maliknya raja saleh arita dan takwa. Hingga beliau berubah nama menjadi Malikus Saleh, Raja Taat dan Takwa. Baru beliau Islamkan Pasèk, geutundukkan kerajaan Pantai Dua di Peureulak, Talo Raja Jiwoe Baru Seunggu. Geubeuet sidroe raja nyang layak jeuet raja rakyat nyang bernama Alaidin, nyang droeneuh kheun Alaidin Syah. Alaidin Syah. Na aneuk dara dua droe, salah satu bernama Ganggang Sari. Ganggang Sari tersebut nyoe lheueh Islam terbalik nama menjadi Putroe Meurah. Geupeukawen ngon Malikus Saleh, lahé dua droe putra nyoe, Ahmad dan Muhammad. Jih saboh ayah saboh mak, dua geuh jih lom. Oh, nyan gobnyan ka lahé aneuk dua droe, geuanggab oleh ureueng mé agama bunoe nyang bernama Fakir Muhammad bunoe. Sultan Malikus Saleh ka layak jeuet keu raja. Meunyoe meunan geutanyoe bèk hana payah lé tabantu. Beudah woe keudeh lé Arab. Trok keudeh, geukirém deungon saboh istana, nyoe istana kayèe nyang cukup manyang deungon menara. Maka geutanyoe hana taeu geutanyoe bangunan hinoe nyoe, karena geutanyoe khas agama Islam, bangunan kayu, kon Hindu, baru itu batu. Geukirém di istana, pinah kerajaan ideh keunoe nyoe. Keupeue geupinah keunoe? Uroe jih mobilisasi dari laôt dan juga dari krueng, karena uroe jih kendaraan uroe jih kon kapai-kapai laén, tongkang-tongkang, takira moto jeuet tapeugah di gunong, di kerajaan na ngon tacok barang tu. Pinah keunoe geupeugleh teumpat istana, lampôh istana bak binéh krueng. Rupa jih nam pung kamoe tu. Karena basa geutanyoe uroe jih basa Melayu Jawa, geutanyoe ureueng Melayu peutuah. Rupanya ada sarang semutnya. Hana peue, peudong ju istana. Di peudong istana nyan geuboh nan istana, nan semut dara, semut betina, sidom inong, arti jih meunan. Semut remaja, arti jih. Geuduek dalam istana Semut Dara gabung dengan nama wilayah bernama Pasè, jeuet nama kerajaan Semut Dara Pasè. Berubah nan Pantai Dua nyoe daripada Hindu nan Pantai Dua, lé Islam lé Malikus Saleh geubalek nan Pantai Samudra, hinoe Samudra Pasè. Nyang gigom man nyang di Peureulak, bukan nyang ka keu Peureulak sabe nan kerajaan kon, nan jih kon, ka keu Peureulak mulai Hindu saboh jih mandum Peureulak sabe Peureulak. Meunan macam nyan nan debu. Nah. Óh nyan beliau ka geuduek lam istana Semut Dara. Meuteurimong teusoe tamu cukup agung nyoe. Nyoe inoe nyang meupikiran geutanyoe jeuet di ureueng tadi. Hai, kafé jeuet tamong keunoe. Jeuet pakon jeuet. Kan nyan ka ureueng kafé, kan? Ureueng kafé keuh. Teuma, ka jeuet tamong keunoe. Jeuet teungku. Pakon hanjeuet, keu jeuet peugah droeneuh hanjeuet. Kon biasa hanjeuet, nyang hanjeuet keunoe, ureueng kafé jak keunoe ngon ilôn kolor, nyan hanjeuet. Ureueng kafé asai tutong aurat, silakan tamong. Droe Malikus Saleh meutuléh bak batèe nisan bak ilôn. Tamu agung kon ureueng Islam, ureueng kafé. Kon nam deh kali, gobnyan golom jih meunan, hai meunoe mantong. Keu jeuet teupeu droeneuh Islam meuhan tu'oh kafé. Keu jeuet teupeu nyoe droeneuh ureueng agam meuhan tu'oh ureueng inong. Keu jeuet teupeu nyoe uroe meugohlom deungon malam. Sengam keuh. Meunoe ka lôn baca bak saboh buku teuk lôn peugah. Allah Maha Pencipta, geupeugah di Allah donya nyoe hampar. Soe Allah Maha Pencipta? Donya geupeugah ampar. Maka sidroe aneuk manusia berdasarkan daripada Venesia, nan jih Marco Polo, siteuk pat ujong donya. Hingga 17 thon di dalam donya, rhot lom pada saat pertama ikheun lé Marco Polo, rupanya dunia ini bulat bagaikan bola. Karena Allah peugah bunoe adalah ampar, mau jikritik di Marco Polo oleh cendekiawan dunia. Sampai hana soe meunang, hana soe talo nunggu. Payah cok simpel oleh arkeolog melalui daripada senteran matahari, senteran bulan, mata angin, mata air. Rupa jih nyoe bulat lagèe bola. Ureueng laén peugah, "Keunan jak seudot zat Allah." Pane meuteumé. Rupa jih nyoe keuh jurang peumisah, keuh antara aneuk naga deungon aneuk lagoe, nyan hinan jurang peumisah jih. Jiôh that nunggu lagèe inong deungon agam, uroe deungon malam, putéh deungon itam, kafé deungon Islam, nan perbatasan jih. Maka ilmu akai ngon agama beda lagèe langèt deungon bumoe, inong agam, putéh ngon itam, uroe deungon malam nunggu. Lhok that jurang peumisah jih, maka ilmu akai bèk mandum jiteupeudamong lam ilmu agama, han. Hanjeuet nunggu. Meunyoe teupeudamong beugiban, le lom lahé partai agama. Di Muhammad kana Muhammadiyah, Ahmad dipeugöt Ahmadiyah, Ibrahim Ibrahimiyah, Mae Maediyah, Margo Margodiyah, teuk dua rote. Han bi teupeudamong lam ilmu akai, maka ilmu akai hana sa ngon ilmu agama beda. Walaupun ilmu akai leubeh tuha dalam ilmu agama, göt Allah ilmu akai untuk mudah taberagama, mudah taudép, nyan sagai tujuan. Ilmu akai hana panyang lagèe ilmu agama. Tanyong pertanyaan konyol beutôi hana jipeu. Oh, pertanyaan konyol hana jipeu ngon ilmu akai. Ayo, tanyong manoe utang, na manoe, manoe satu ha. Atu hama ilah nyang tuboh, man mai bak Aceh. Bak boh, tuha boh. Nyan keunan pai leubeh tuha mai, tuha boh, tuha boh, tuha mai leumpong beungoh. Meunyoe bak ilmu agama nyoe terjawab, bèk ilèe manok deungon boh. Boh labu lam raya boh, ubit bak meujaweueb nyan, ulôn bak arul lam raya bak ubit boh, terjawab. Nyan tingkat tanyong mulok, meutan baca, peugah ngon meujarabat, na payah laén pih kam teuma nyoe. Nyan di pulang udah nyang teupeugah boh labu, hana duroe boh dring kam duroe nyan jika hèk ni lom, that neupiké Jawa nyoe, nyan ilmu akai hana saban ngon ilmu agama. Karena dalam ilmu akai hana perkataan, perbuatan, pekerjaan, dan perkataan nyang hana iteuma ilmu akai hana wajéb patéh di Allah. Bukon. Karena hai tamong nyang ilmu akai. Maka meunyoe na keujadian deungon cara nyata, nyan pasti aneh lagoe, unik lagoe. Nyan takheun ilmu akai. Nyan ilmu agama hana nyang aneh, hana nyang unik, karena geutanyoe na Allah. Ciptaan Allah mandum aneh-aneh, mandum unik-unik. Peue meunan peugah hai. Lungkai leumo geubeue kaméng geuboh bak ulèe. Meunyoe padeuek ka geuboh bak ujong jumuh ka ikheun sumbu. Meunyoe manok ka geuboh bak aki ka ikheun seusok. Meunyoe bui deungon nyoe padang gajah ka geuboh bak igoe ikheun tarieng. Mandum nyan lungkai meunan aneh gajah. Na lam pajoh rot babah, toh rot babah, kon toh rot punggong. Geutanyoe pajoh rot babah, toh rot punggong. Na nyang pajoh rot babah, toh rot babah tu laju. Meunan aneh, meunan unik, meunyoe Allah Maha segala-gala. Meunan, oh, nyan Marco Polo pernah singgah inoe menjadi tamu agung daripada Malikus Saleh hingga 5 buleuen han jibeurangkat u Gujarat di musim barat. Dan Marco Polo imé bijéh kayèe keunoe bak nyoe boh pala bak pala di ditaburkan daerah Abia dan daerah Aceh Selatan. Ya. Oh, nyan ka 5 buleuen tinggai inoe nyan sangat berkenan sama Malikus Saleh. Dan Malikus Saleh cukup berkenan dengan Marco Polo. Juga, Marco Polo ngelapor kepada raja. "Ya Sultan, kami ingin meneruskan perjalanan kami dan kami sangat membutuhkan arak." Di ureueng kafé di ujong keunoe keudeh arak, ji mai ji arak hana pih dalam perjalanan ni. Di Malikus Saleh kan beungèh. Ya, ya. Senyum di putih khem ke. Nyan ban ka beungèh. Geutanyoe datangi nyan deungon arif dan bijaksana, hana geutulak. Walaupun ibarat arak nyan bernajis, arak nyan haram, nyan hana geutulak. Geupike ngon bijaksana, geupeurintahkan keu rakyat. Hai rakyat lôn, jak lam uteuen keudeh, jak mita adalah ia air batang. Cari air batang di hutan sana, bawa pulang ke istana. Jiteumé air batang nyan dipuwoe istana, dihidangkan kepada 2000 droe rakyat Marco Polo minum bersama dengan petinggi kerajaan Pasir. Untuk leh dalam sebuah buku kafir namanya Travel of Marco Polo. Sampai na bajah Aceh lam biu. Ada di puwoe Marco Polo ni, dikeun. Ia jôk masam bisa menghilangkan dahaga mereka dalam perjalanannya. Nyan hana dasar peh jôk. Maka ijôk sampoe jinôm jikai samu tangan lôn tangan jih, jibuet keu arak dan keuluwa. Dan Marco Polo dia berangkat ke Gujarat tu, Gujarat tanyong lé awak Gujarat. Ini rombongan dari mana? Disebut oleh Marco Polo dengan tilo lidah niku. Kami ini dari Sumatera. Berubah lam pulo geutanyoe nyoe menjadi pulo Sumatera. Yang rubah Marco Polo pada tahun 1222 disebabkan semut dara niku. Ai jauh pun semut dara Sumatera tu. Sumatera Konrad. Semut dara. Nya, baru beliau nyoe meninggal. Pada thôn 1727, nang saboh peunyakét wabah, peunyakét demam panas, geutinggai dua droe putra Ahmad dan Muhammad, saboh permaisuri kerajaan dan saboh kerajaan. Nyan baru geubuet aneuk nyoe jeuet kerajaan nyang keudua nyoe. Baru beliau geupeugah péng limong macam, geupeugah deungon meugunan dirham pirak, geugunan ringgit, kuningan, kupang, tembaga, pesé, timah keue. Limong macam mata péng nyan pada thôn 1332 beredar di Asia Tenggara dan Nusantara, meutuléh bak sejarah donya, bernama Ibnu Battuta daripada Maroko, juga Marco Polo daripada Venesia. Beliaulah pencipta uang pertama di Asia Tenggara dan Nusantara, hingga beliau dijuluki dengan Raja Arif dan Bijaksana, dengan kata lain Malikut Zahir. Ya, anu kan. Nyan pokoknya tamong baru tamong Ibnu Battuta, tamong agung daripada Malikut Zahir. Ibnu Battuta tamong agama, bantu kerajaan cukup hayu nyoe. Kita mangat bantu nak sampai apa dengan Malikut Zahir, kau tamong agama apa di lain, apa tamong agama apa di lain. Malem di Malikut Zahir. Malem ka Malikut Zahir dalam hubungan Ibnu Battuta. Ka belum Ibnu Battuta Malikut Zahir. Gak hubungan nyan dua tu. Geujok lé Malikut Zahir nyoe péng, cetak péng dirham keu Ibnu Battuta geupuwoe keudeh sampoe jinoe di Maroko mantong berlaku uang emas teungku, nyoe sagai péng kertas. Oh, nyan di Ibnu Battuta. Di Malikut Zahir geutimé lom saboh pada kheun cendera mata. Geutak perdagangan ngon ureueng Cina nyan, kirém oleh Raja Cina nyan bernama Kaisar Ming saboh, pada kheun saboh benda yang bernama lah lonceng cakra donya nyan dibawa oleh seorang laksamana laut namanya Muhammad Laksamana Cheng Ho. Oh, nyang beliau nyoe baru syahid dengan cara terdahsyat nyan. Dahsyat that beliau nyoe meninggal nyan. Nyan meunyo dikutem deungon peugah biuk, meunyo hana. Dikutem meunoe. Lôn baca saboh sejarah tu. Karena di Pulau Jawa na saboh kerajaan bernama Kerajaan Majapahit, dan raja jih bernama Hayam Wuruk, patih jih bernama Gajah Mada, watèe jameun Teungku Geudering pencipta keris ampuh. Kerajaan Majapahit teungku dengan sumpah palapa jih untuk menundukkan Asia Tenggara dan Nusantara. Payah iprang lé nanggroe Pasè, nanggroe Pasè penduduk Asia Tenggara. Jinoe seurang saboh kerajaan, hai jiyue teungku. Pai trang lhèe boh kerajaan sekaligus laut dan darat, Portugis, Sriwijaya juga nyoe pada ikut Majapahit keunoe teungku. Lhèe boh kerajaan lawan saboh kerajaan. Trok keunoe dalam serangan tersebut ikut syahid sidroe raja bernama Malikut Zahir pada thôn 1326, terbunuh oleh Gajah Mada. Malikut Zahir. Nyang hancur saboh istana siap pasang namanya Samudra yang Malikut Zahir syahid, Pak. Inoe. Inoe teungku, inoe, nyoe ke meuseujid nyoe, inoe meuseujid dasar teungku. Lonceng cakra donya jih inoe teungku, nyan jipeuhanco lé Majapahit. Syahid seorang raja, hancur saboh istana siap pasang daripada Samudra, nyang ikirém daripada kerajaan Gerhara. Nyan teungku syahid mandum nyoe nyang di samping tanyoe, sampai trok ubak geri, teungku meuribèe-ribèe. Nyoe batèe kuburan mandum. Mandum nyan teungku nyang waliullah nyan ureueng meuninggai syahid dengan cara terdahsyat lagèe meuninggai tsunami, ureueng saboh ureueng ramé-ramé, maka geutiek-tiek sagai batèe keunan tanda nyan jrat teungku. Nyan nyang syahid teungku, kon lagèe baroesa jih, di nyang syahid, nyoe nyang syahid teungku. Nyoe peutheun agama. Maka hana geuseumanoe hana sapeue meunan juga geuseumanoe ureueng saboh ureueng ramé-ramé. Ya. Raja ka syahid, istana ka anco, mandum ureueng ka hana lé nyang tinggai, nyang seulamat ureueng nyang plueng. Nyan sagai nyang seulamat, nyang tinggai hana habéh mandum. Dikira laju droe ka meunang, ureueng ka maté, raja ka syahid, istana ka anco, geutanyoe ka meunang, beudôh woe tanyoe ka meunang. Ureueng mana? Na nomor, na nomor. Bit keuh awaknyan hinoe han duek tatak, han duek tatôb, kareuna di awaknyan rupa inai leumeh sihé. Nyang inoe han duek tatôb, awaknyan di Meukah na maté awaknyan inoe. Tatak han duek, tatôb han duek. Ubai. Tahanan tu dia, awaknyan isok silom-silom. Oh, rupa jih nyoe pat kode jih. Awaknyan pasti nyoe pakai ilmu sihir bernama rawa rontek. Ilmu nyan nyang bidang tanoh na keubai, mana bidang keubai jih gadôh. Maka awaknyan isok silom, mana isok silom, mana puta. Han lôh teungku. Geuteupeue teuk meugeulé lé ureueng tanyong. Oh, ban geulé di ureueng Pasè, awaknyan ka jiôh that bak Surot, ureueng Pasè ka jiôh that bak geulé, di ureueng Pasè grah geujép ié di Pasar Bamon, kareuna ramé ureueng jép ban seb ié teungku. Tercipta saboh kabupaten di Aceh Timu teungku nyang droeneuh kheun Idi, nyang dasar kata daripada idit, arti jih air sedikit. Lheueh geujép ié nan seb ngon hana lé lom teungku, trok di antara Langsa dan Kuala Simpang meugeubôh di peutah. Ka Gajah Mada roh lam peutah ka meugantung ulèe wie paké watèe hana jak beng nong, rupa jih benar hilang kebalnya. Dia potong punya kepala dikirim kepada Majapahit, maka Gajah Mada sampoe jinoe nyang potong ulèe seumén nyan sagai nyang na teungku. Badan hana jeuet takumikan, nyang takumikan dalam tanoh Allah nyoe, jadi bisa hidup lagi nyang bai jih sihé jih. Maka jih geucang-cang teungku geubri kepada hewan-hewan, maka Gajah Mada orang tidak tahu di mana makamnya. Tercipta sebuah kecamatan lagi namanya Mayak Pahit, dasar nama daripada Majapahit bunoe. Oh, ban kalimat Gajah Mada baru geukirém hinoe teungku nyang bernama Aneuk Syed Syarif. Syed Syarif aneuk daripada Husin, Husin aneuk daripada Saidina Ali, Saidina Ali meulintèe daripada Rasul, lakoe daripada bernama Fatimah. Na aneuk bernama Palatihan geukirém Pulo Jawa, trok di Bantu Demak, tundukkan Sunda Kelapa, geubonan saboh kota bernama Jayakarta, menjadi ibu kota Indonesia, Jakarta. Nyan Sunan Agung iboh dia. Nyan, Teungku. Hah? Nyan, Teungku. Oh, Sunan Agung. Oh, nyan beliau tersebut nyan. Siapa aneuk, eh? Aneuk daripada Syed Syarif pamakai Pasar Gedong tu. Syed Syarif aneuk daripada Husin. Nyan keudeh sejarah ka dijajah oleh Portugis, ha? Nyan keudeh teungoh gejolak ngon Portugis, teugincang Teungku. Nyan, ya. Portugis hana berarti bak Malikus Saleh, Teungku. Ha, jan trok, Teungku, habéh mandum nyakét, 350 thon, 350 thon hana meunang, Teungku. Jadi, geuteumé kirém lom nyang prang-prang ju kirém lagèe jinoe Teungku meunan. Nyang prang-prang ju, gampéng ka laju, LPG tarék ju, dan beutôi jak ju, maté ju meunan. Aneuk Syekh Syarif kirém keudeh Jawa. Keudeh Jawa tu, di Bantu Demak, tundukkan Sunda Kelapa, geubonan saboh kota bernama Jayakarta, menjadi ibu kota Indonesia. Portugis keunan. Nyan Teungku. Oh, nyan lom inoe, geukirém lom inoe, alim ulama inoe untuk petailah memperkembang agama Pulo Jawa, bernama Saidina Malik Ibrahim Maulana Ishak Jainuddin Samsudin, nyan baru daripada aneuk Umar dan Abu Bakar Teungku, trok di peunan wali-wali Songo. Sampai trok Filipin, naik sampai Masjid Moro, Teungku, nyang bernama Said Ismail Miau Thailand, Said Abdullah makam di Brunei Selatan, meunyoe di Pineng di Malaysia, Said Dajib makam di Pineng, meunyoe umpama Haji Abdul Samad geukirém u Brunei, meunyoe u Ternate geukirém Samsudin, maka inoe digelar dengan Serambi Makkah. Nyan Teungku baru buet istana keudeh, meunyoe keudeh nyan Teungku jak teuk, nyan Teungku keudeh Kubu na Panyang tu, biu panyang keudeh masa keujayaan Teungku Hasan Pasè, nyan keudeh baru lahé Teungku tanyoe, nyan baru na Teungku tanyoe Teungku Maulidi Teungku.